zoo na, nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Muab xav los kuj zoo siab, muab xav xav kuj tu siab kawg thiab os ib tsoom phooj ywg os. Hnub no ces kuv tus thaub thiab tub thiab nyab peb mus yuav khoom na, yuav khoom txhia xyoo kuv noj kuv tus me nyuam ntxhais tshoob, tsaib no tsaib ub kuv noj kuv tus me nyuam ntxhais tshoob ces kuv tus nyab hlob nws ho tau tau tes thiab ho yog kuv ib leeg xwb tias zoo nkaus li tub lawv kuj ib nyuag muaj siab pab kuv me ntsis ces lawv kuj nrog kuv mus thauj thauj thiab ces kuv kuj thauj thauj tau khoom ntau ntau thiab tab xyoo no ces muaj kuv tus thaub lawm ces lawv tsis xav pab na, lawv tsis muaj leej twg xav pab lawm es kuv tus me nyuam tub thiab me nyuam nyab thiab kuv tus thaub peb mus thauj khoom, peb mus yos npua, wb mus yos npua thiab kuv yuav tau ib lub lauj kaub loj loj li no, yuav me ntsis twj taig los ua noj thiab. Hauv no yog raws roj ntsev 100 tsav yam ho ntawm no thiab. Lub lauj kaub loj loj no thiab tau plaub kiam dej qab zib loj thiab. Kuv yuav tau tej twj tais no xwb nawb os. Kuv lam yuav me me li no los noj xwb os ib tsoom phooj ywg. Mov los tsis muaj noj es xyoo no ces ntshe poob kuv xyoo poob lawm thiab tias muab xav los tu tu siab kawg. Xyoo no ces kuv tsis tuaj zog ua teb li thiab kuv tej nplej los tsis zoo thiab hlo ces kuv nyam tau peb hnab txhuv no na, nyam tau peb hnab txhuv, ib hnab 50 ib hnab 50 na yom. Ces peb twb noj noj ib hnab txog nrab lawm, tshuav ob hnab no noj tshoob xwb nawb, noj tshoob tas ces tshuav ob peb nyuag hnab nplej me ntawm no ces ntshe tej thaum caij ntuj nag es ho tau noj ua teb tej xwb os. Xyoo no ces kuv tsis muaj ib qho nyiaj kiag nawb. Kuv tsis muaj ib qho nyiaj kiag hlo li ces kuv yuav tsis tau dab tsi kiag hlo li, qhov twg los qhov nyam tag nrho xwb na. Es xyov tes lub neej no muab xav ces tu tu siab kawg lawm os. Tsis cuag li tej me tub me nyuam lawv sawv daws txawj xav es lawv xam yus tej dag zog, yus niam los tu tu tej tub tej ntxhais, tsa tsa lawv tej tub tej ntxhais muaj cuab muaj yig tag, es lawv tso lawv tej tuag lawm es zaum no tshuav kuv cov es tsis muaj leej twg quav ntsej, tsis muaj leej twg mob siab pab kuv txhawj. Es yog tsis muaj kuv tus thaub ces ntshe kuv tsis tau kev tso pa kiag li na. Kuv yeej tsis paub yuav hais tog twg tuaj li lawm ib tsoom phooj ywg thiab kuv tej me nyab neej nus, tej neej tej tsav txhua txhua leej txhua tus os. Tu siab tshaj plaws li os. Kuv yog noj kuv tus me nyuam tshoob es hnub no twb yog hnub 30 lawm na, hnub no twb yog hnub 30 lawm es lawv yeej tsis muaj leej twg kiag hlo ces kuv tus thaub mus es kuv tus thaub mus yos npua hnub no. Hnub no twb yog hnub 30 lawm es kaj ntug ces xiab ib mus lawm na yom, es kuv noj rau lub hli xiab no hnub xiab rau na es tshuav plaub hnub lawm xwb es hnub tsib ces twb txhij ncig lawm es kuv twb noj hnub rau lawm. Peb cov nyab cov nus los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus, yog tias nej muaj leej twg ho hlub tshua kuv thiab no no ces thov nej sawv daws tuaj koom thiab os. Txawm tias kuv tsis paub nej los tsuas yog nej paub kuv es thov caw saum YouTube xwb es nyuaj nyuaj siab thiab ntau ntau kev txhawj thiab ces kuv tsis tshua nco qab nej cov txheeb ze los yog cov phooj ywg sawv daws txhua txhua tus na. Es tsis hais poj niam los yog txiv neej, tsis hais kuv tej me neej tsa tej kwv tij los yog tus qhua, peb puav leej yog ib co Hmoob nyob rau lub qab ntuj no xwb es yog tias nej leej twg hnov lawm no ces sawv daws ho tuaj koom kuv na, tuaj koom rau hnub xiab rau na. Cov ze tuaj tau ces tuaj rau hnub xiab rau, kuv noj hnub ntawd lawm ntag ho. Yog cov deb no ces yog nej ho muaj siab tuaj tiag tiag thiab no los nej ho tuaj rau hnub xiab tsib tom ntej no na. Os, tuaj rau hnub xiab tsib es kaj ntug tes nws yog xiab ib mus lawm na yom, ces nej ho tuaj rau hnub xiab tsib es tuaj pw ib hmo, nrog peb noj tag nej mam li ho mus. Sawv daws ho tuaj nej thiaj paub tias kuv lub neej txom txom nyem npaum li cas. Kuv lub vaj tse ces vau zoj vau zis xwb, ho txom txom nyem kawg li, lawv tso ib pab me nyuam coob coob rau kuv. Ib leeg txhawj ib leeg nta xwb na. Kuv tej dag zog uas kuv los tsa tsa tej kwv muaj cuab muaj yig tag lossis los tsa txiv lawv tej me tub me nyuam hlob muaj cuab muaj yig tag ces lawv yeej tsis xam li na. Lawv yeej tsis xam li. Yeej tsis muaj leej twg pab kuv, tsaib no kuv noj, kuv tus me nyuam ntxhais tshoob ces yeej yog niag tub hlob pab kuv xwb, niag tub yau ces yeej tsis pab kuv kiag. Niag tub yau ces kuv tsa ob tom yim nkaus, yuav ob tom poj niam nkaus tab sis mas lawv yeej tsis nco yus tej txiaj ntsig, yeej tsis pab li os. Es xyoo no ces ho muaj kuv niag thaub lawm thiab ces ntshe lawv yuav teev hais tias twb muaj txiv lawm thiab no ces xyov tes lawv puas yuav pab lawm thiab na. Es txawm li cas los kuv yug txhaum lawm ces kuv yuav nta kom dhau os, tab sis kev tu siab ces yeej nyob nrog nraim kuv mus tag kuv ib sim neej os ib tsoom phooj ywg os. Es nej sawv daws ho tuaj na, txawm tias tsis muaj dab tsi noj no los sawv daws ho tuaj es tuaj saib kuv thiab tuaj nrog kuv koom es kuv thiaj li muaj siab mus ua noj thiab kuv thiaj tsis tu siab os. Txawm kuv tsis muaj neej muaj tsav, tsis muaj kwv muaj tij los tsuas yog kuv cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, tej niam tais viv ncaus sawv daws, nej cov uas nej txhawb txhawb kuv lub zog thiab nej txhawb txhawb nqa kuv rau saum YouTube ces nej sawv daws ho tuaj na, sawv daws ho tuaj, tuaj kom tau rau hnub, cov deb ces tuaj kom tau rau hnub xiab tsib na. Es txawm leej twg kuv paub thiab tsis paub no los nej tuaj lawm ces kuv yeej txais tos tag nrho na, kuv yeej txais tos tag nrho es sawv daws ho tuaj, sawv daws tuaj, tuaj nrog kuv nyob ib hnub es nej mam li mus. Li ntawd na, li hais li ntawd xwb, thov kom ib tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws ho npaj siab tuaj kom tau, tuaj koom kuv kom tau na. Es tuaj kom tau rau lub hli ntuj xiab rau ntag na. Es hnub no twb yog 30 lawm es kaj ntug tias xiab ib mus lawm. Lub hli saud lub hli ntuj yuav kaj ntug xiab mus no hnub xiab rau tuaj kom tau na. Hnub no ces kuv los tu qab vag tsib taug li no na. Peb los tu qab vag tsib taug thauj khoom tag los txog ces los tu li no xwb os. Nej tuaj nrog kuv koom tshoob tsuag tsuag, kuv tsev yuav vau tiag, tsam cua daj los ces tsev vau tsis tau tsev nyob.